Angka dongan na hinaholongan, horas ma di hita saluhutna, jumpang muse hita di channelta da, channel Bang Junjungan Teraju, membahas tentang huria, gereja-gereja, termasuk hurianta HKBP. Alana kebetulan au anggota ni HKBP da, warga gereja manang ruas ni HKBP. Alai ndang na gabe menggosip hita dison, daong. Holan mambaen sada pemikiran, anggiat ma pemikiranta on boi gabe sada masukan ma on tu huria asa lam uli, lam denggan panghobasion ni angka hita parhalado manang angka ruas ni HKBP na adong di luat portibi on, tarsongon i ma. Jadi mauliate ma di hamu amang inang, sai dipaihut-ihut hamu do videonta, ya, jala dibaen hamu do komentar jala subscribe. Jadi mauliate ma di hamu asa berkembang channelta on, tongtong ma baen hamu damang dainang songon i. Jadi episode kali ini hita mangalusi komentar na masuk ma. Jadi mangalusi komentar na masuk sebagai interaksi antara au sandiri nampuna sa-channel dohot angka penonton, hamu damang dainang na tongtong paihut-ihuthon videonta manang channelta. Jadi, sebelum hita lanjut damang dainang, huaktifhon do kolom komentar. Jadi baen hamu komentarmuna, alai tongtong ma berpedoman pada aturan komunitas. Jadi komentar harus bersifat membangun yang baik. Jadi unang bersifat merendahkan kepribadian seseorang. Sian komentar i tarida do jati diri ni seseorang. Jadi nang pe hita ndang marsitandaan, tarida do sian i, sian komentar i. Alani i jumolo ditonton ma videonta on asa baen hamu komentarmuna damang dainang. Jadi tamulai ma videonta, mangalusi ma komentar na masuk. Jadi ro ma komentar sian Amang Febri Siringoringo. Komentar nasida di videonta di tanggal 15 April tahun 2025 na berjudul Haluar Sada-sada sian Huria manang Ugamo i. Jadi ganjang do komentar ni Amang Febri Siringoringo on. Alai boi ma hubaen tolu ringkasan manang poinna. Jadi nga boi hutangkup poin ni komentar ni Amang @Febri Siringoringo. Na parjolo songon on didokkon nasida. Sintua HKBP na so ringgas manjaha Alkitab. Jadi sintua HKBP menurut Amang Febri Siringoringo ndang ringgas manjaha Alkitab. Ndang ringgas mambuka Bibel, tarsongon i. Na paduahon, contohna di tingki pasahat apul-apul didok sintua, boha baenon, nga songon i pangaturon ni Tuhan, songon suan-suanan do hita di Debata, lomo ni Debata sandiri do hita di alam. Jadi kejadian on di tingki pangapulion ma on, di tingki na adong na monding. Na paduahon, na patoluhon, hape di hata na lain muse didok na so lomo ni Tuhan di hamate ni parjahat. Jadi songon i ma komentar ni Amang @Febri Siringoringo. Mauliate ma di Amang @Febri Siringoringo. Na parjolo, sintua HKBP ndang ringgas manjaha Alkitab. Sintua HKBP malas membaca Alkitab. Tarsongon on ma on. Sintua HKBP malas manjaha Bibel. Jadi dohononku songon on. Kemungkinan benar juga, sintong do na didok ni amang i. Adong do sintua HKBP na losok manjaha Bibel. Ndang ringgas rohana manjaha Alkitab. Sintong do na didok ni amang. Adong do sintua ni HKBP na songon i. Ndang olo mengembangkan diri sendiri. Malas membaca, ya, malas belajar. Ya, hape sebagai seorang sintua, ingkon tamba do antong parbinotoan. Hombar tu hata ni Debata. Asa aha? Asa di tingki pasahathon hata ni Debata, godang parbinotoan, gabe kaya materi yang disampaikan di tingki pasahathon hata ni Debata. I do. Jadi perlu do seorang sintua HKBP ringgas manjaha Alkitab, rajin membaca Alkitab, dan mau mengembangkan diri dan belajar. Belajar dan belajar, marsiajar. Memang di tingki calon sintua dope sintua i adong do learning di HKBP, alai unang ma nian di tingki na nunga ditabalhon gabe losok muse marsiajar. Nah, kebanyakan memang sintua HKBP songon i. Di tingki nunga ditabalhon gabe losok ma marsiajar. Hape learning do pelayanan i. Pembelajaran do pelayanan i. Ndang adong na tamat di pelayanan. Ingkon belajar do terus, belajar do terus, belajar do terus. Jadi seorang sintua na malas manjaha Alkitab, na losok rohana manjaha Alkitab, tarida do cara ni ibana di tingki pasahathon hata ni Debata. Ndang berkembang, tidak kaya pengetahuan, nampak do, tarida do sian di tingki pasahathon hata ni Debata. I ma jo na parjolo. Na paduahon, sesungguhna HKBP adong do sada forum persiapan laho pelayanan tu minggu berikutna. Contoh misalna, naeng hari Minggu ma marjamita, nga disagihon ise do parjamita, ise do paragenda, ise do siboan pelean, ise do manjaha tingting. Nga disagi tugas on. Jala adong do sermon parhalado. Di tingki sermon parhalado on do dibahas tentang jamita na naeng sipasahaton ni angka petugas. Apakah di ibadah lingkungan, WIK, manang ibadah rumah tangga, atau ibadah Minggu, kebaktian Minggu. Jadi dibahas do materi ni jamita di tingki parsermonon i. Alai godang do manang jotjot do parsermonon i ndang gabe membantu mengembangkan jamita ni parhalado. Kenapa? Na parjolo, parhalado sendiri malas, losok rohana laho mandohoti sermon. Nga ditontuhon jadwal ni sermon parhalado, ndang olo ro. Jadi, alana ndang olo ro, ba, ndang tamba tong parbinotoanna tentang pengembangan nats jamita na naeng sipasahaton di hari Minggu, losok mandohoti sermon di huria sintua i manang parhalado i. On ma na gabe ndang boi termanfaatkan dengan lebih dalam lagi sermon i. Gitu, alana losok. Na paduahon, materi monoton. Materi monoton sehingga ketika disampaikan bahan sermon, monoton juga anggotanya. Para peserta sermon, sintua yang mengikuti sermon atau parhalado yang mengikuti sermon, tidak ada persiapan, sehingga sermonnya hanya membaca, membaca, membaca. Tidak ada diskusi di situ. Dibuka pun misalnya yang membawa sermon atau yang mempersiapkan bahan sermon membuka ruang diskusi tentang nats jamita, bahan jamita, tak nyambung, tidak bisa berkembang diskusi itu. Apa? Karena apa? Karena sintua juga tidak mempersiapkan diri dengan baik ketika menghadiri sermon. Jadi asal ma hadir di persermonan i, tarsongon i, jadi ndang berkembang antong, jadi ndang berkembang. Alani do gabe, nata pe adong dibaen sada forum laho mempersiapkan jamita manang panghobasion, ndang boi termanfaatkan lebih baik, tidak bisa mendukung karena malas mengikuti sermon, sermonnya juga apa ada, monoton, tidak menarik, diskusi tidak bisa berjalan. On do mambaen, songon na nidok ni Amang Ed Febri Siringoringo, jamita i ndang boi gabe sada pangajarion di tonga-tonga ni ruas, monoton jamita i. Na patolu, sebenarna Huria Kristen Batak Protestan, HKBP, juga telah mencetak buku Impola Jamita. Alai biasana adong do huria-huria ndang olo membagi tu sude angka sintua manang parhalado impola jamita i. Jadi holan uluan do mandiop impola jamita. Hape sasintongna ingkon sude do tong sintua maniop impola jamita i asa adong sebagai bahan persiapanna sendiri di jabu. Jadi katakanlah misalna ketika sermon misalna, tentu bahan sermon diambil dari impola jamita. Molo sude do sintua maniop impola jamita, adong ma persiapan ni sintua jumolo dijaha ma nian di jabu. Misalnya molo opat hari Kamis sermon, maka hari Senin, Selasa, Rabu dijaha angka sintua ma jo di jabuna be impola i, baru ma annon didiskusihon ma muse di tingki parsermonan. Alai ndang sude sintua i mandapot impola di huria i, impola jamita. Na paduahon, mungkin sude sintua dapot do impola jamita, alai losok rohana manjaha, ndang dijaha impola jamita i. Dilean do impola jamita, alai ndang dijaha. Makana hudokkon toho do na nidok ni amang sintua, amang Febri Siringoringo on. Godang do sintua HKBP malas membaca, membaca impola jamita malas, membaca Alkitab manang Bibel malas, jadi tidak berkembang, ya. Pengetahuan tentang iman Kristen yang fundamental tidak dimiliki oleh seorang sintua yang malas untuk learning. Learning itu adalah terus-menerus. Jadi learning itu tidak boleh stop ketika kita menjadi calon sintua dan setelah ditabalkan lalu stop learningnya, enggak. Kita harus learning terus. Kita harus belajar terus, memperkaya diri terus-menerus. Harus seperti itu. Ya, apalagi kalau jemaat di perkotaan, tingkat pendidikan sudah tinggi. Ada PNS, anggota Polri, anggota TNI, dan lain sebagainya, profesinya mentereng. Sintua malas belajar, nggak imbang. Sintua harus rajin membaca Alkitab, rajin membaca impola jamita, rajin belajar dari sumber-sumber yang lain. Supaya apa? Memperkaya diri tentang bahan materi akan firman Tuhan manang hata ni Debata na naeng sipasahatonta di tingki hita mangula di huriana i. Jadi, on ma pengalaman, pengalaman. Jadi, alai ndang sai sude nian. Godang do sintua betul-betul mendedikasikan diri, mamelehon dirina, betul-betul mamelehon dirina laho mangula di huriana i. Ndang dipingkiri hepeng, ndang dipingkiri gaji, daong. Alana sintua memang ndang adong gajina molo di HKBP. Betul-betul, ya, memiliki motivasi yang tinggi untuk melayani, betul-betul godang do sintua songon i. Jadi, ndang sai dohonon da bah. Ndang i godang na malas, daong. Otik do na malas, godangan na ringgas do manjaha Alkitab. Godang do sintua na betul-betul mamelehon dirina, mendukung pelayanan di gereja, betul-betul mempersiapkan diri untuk pelayanan. Nah, terakhir, kunci utama keberhasilan di dalam melayani Tuhan, kunci utama seorang sintua berhasil menyampaikan firman Tuhan ketika ibadah di lingkungan HKBP adalah berdoa, martangiang. Ingkon martangiang do hita, damang dainang, angka sintua, angka parhalado, laho pasahathon hata ni Debata. Ingkon digumuli do i. Ingkon digumuli. Ndang na holan pasahathon hata ni Debata. Di tingki maragenda pe, ingkon betul-betul digumuli, didoakan dan dipersiapkan. Alai jotjot do angka dongan sipata di bilik parhobasion i do, konsistori i do dibuka kan. Dibuka agendana. Sebetulna ingkon sian jabunta be nga siap hita, damang dainang, laho melayani di hurianta i, di huria ni Tuhan i. Jadi, sahali nai mauliate ma di hita angka dongan sintua, On sebagai, aha ma goarna ate, sebagai cambuk ma on di hita angka sintua, asa lebih semangat hita learning, asa lebih semangat hita sermon, asa lebih semangat hita mempersiapkan diri kita laho marhaladoi atau pelayanan di huria ni Tuhan i, huria HKBP, di dia pe hita sebagai parhalado. Tapangido ma sian Tondi Porbadia, asa dipargogoi hita sebagai sintua laho mangulahon ulaon na uli na denggan di bagas joro ni Tuhan i. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Jadi Tuhan Jesus mamasumasu hita. Horas, boti ma hata sian ahu.